Rohingya Historical Language, Rohingyar itihásor zubanor torfóttun onoráre assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára aziya 1 nombor, 2 nombor, 3 nombor sobok foijjonto ziín foijjí íinoré shortcut ot mazé, baiththát mazé ekkena ekkena revision dito zaiyum. 4 nombor sobokot zaibar age. Ibá 1 nombor sobok, biyonjo órof 28ore sóggor category banaiyére onorár muúntu házir gorá giyé. Ka, kiya, sa, ca, ca. Za, soikká za, ga, ja, ha. Ta, tha, da, dha, ra. Fa, pa, wa, ba, ma. Na, soikká na, nga, ña, matnaga u, ya, ra, la. Ar 1 nombor sobok ibáre Marcor 12 tarík 2019 ot mazé Mukor TV-r channel ottún tulá giyé. E sobok ibát mazé egínore lekonor torika óite egínor tofsir ebbere mane hára sira goríyore buzá zahón gorí tulá giyé, onorá eçe zaiyore ibá download goríyore sai faribán. 2 nombor sobok, cór órof ókkol. E cór órof ókkol ziín foró o, forí a, foré e, forí i, foró u, forí ou. Egínore ezo zuraibálla bóliyore cór órof iín añárattún mofrai mone lage, noóile nofaré. Cór órof noóile Rohingya zuban honódino nobone. Zer, zobor, feñc egún diyore Rohingya zuban nobone. Zer, zobor, feñc yáto íinor bodole oinno kissú estemal goríyore Rohingya zuban cúddota nofaibó honódino. Etólla bóliyore ar Rohingya zubanor modde cór órofor asór asé, zendhoilla Englishor modde vowel or asór foré. Apple, ant, umbrella, iín hoibár somot de, ek hoibár somot de cúruttún e zagar modde A N N zendhoilla diya foré. Añárar zubanot modde vowel or, cór órofor asór foré de, ze honó uggwar lofzor fisottún cór órof tákile tohón zaiyore asór yián buzá za. Ar cór órof, Rohingyar vowel iín, fottí uggwá vowel ottún, ekkánor uottún, duiyán, tinnán mani uçé, uggwá alok alok vowel ottún. Fottí uggwá vowel ottún endhoilla mani uçé de, etólla bóliyore vowel iínore bad diyore, zer, zobor, feñc, yáto zer, zobor, feñcor zagat oinno kissú diyore fonná banai, ibá honódin sóiyi ói nuaibó. Yar bade añárattún vowel uggwá loiyore ar uggwá consonant loi miliyore, zoikka órof o, cór órof loi, biyonjo órof loi miliyore zoikka órof bone de, endhoilla añcthowa órof asé, ziín gonar baad di. Endhoilla Banglar modde duwá órof, tinnúa órof mile de endhoilla cót cót órof ókkol asé. Montor añárar zubanor modde eto beci nai, bana añcthowa. 2 nombor sobok iínore Marcor 18 tarík 2019 ot Mukor TV-r channel ottún tulá giyé, onorá sailé eçé faiban. Iín lekonor torika óite dóriyore tofsir zeto kissú buzíbar asé beggín faiban. Ar 3 nombor sobokore eçé display mazé diya asé de tarík mozin fát fát goríyore, hára sira gorí, cál hára gorí, buzá zahón goríyore tofsiror sáte tulá giyé ze. Onoráttun saito mone hoilé Mukor TV-r channel ot goliyore eçé diya tarík mozin download goríyore sai faribán. Ar 3 nombor sobokor mazé fañs cúrola sába diyore ziín foiddo foijjí, foiddo íinor mazé añára kissú sinnó faiyí. Tóile sinnór bútore añárar zubanor mazé sinnó asé de fañs dhoilla. Inglícor mazé sair dhoilla, full stop, comma, question mark, exclamation mark. Banglat mazé yó sair dhoilla, dari, koma, procnobodhok sinno, mukdhókor sinno. Yar baade Urdut mazé asé, Mogát mazé asé de pouma, poukele dui dhoilla. Montor añárar zubanor mazé zaiyóre añárattún fañs dhoilla dorhar ói. Zendhoilla fur, ofur. Fur mani full stop, ofur mani koma. Yárbaade sual sinno, ammúikka sinno, arainna sinno. Tóile añárattún ká fañssúa bicí. Iín ek ek zator fonnát mazé ek ek dhoilla hísab. Honó zator fonnát mazé órof bicí, honó zator fonnát mazé órof hom. Abar honó zator fonnát mazé báwel bicí, abar honó zator fonnát mazé báwel hom. Abar honó zator fonnát mazé sinno bicí, sinno hom. Zendhoilla Mogát mazé duwá sinno diyóre ói zagói. Banglar mazé sairgúa lage, Inglícot sairgúa lage. Tóile añárattún killa fañssúa lage? Ér bútore ofur zibá asé, koma, ibá to tákei. Yárbaade ar sairgúat mazé fur, sual sinno, ammúikka sinno, iín baade areggúa arainna sinno bicí asé. Tóile yiánor befare añára ádharon uggúa bakiyor uore diyan di sai, ru ru waijjar uore arong sai gorí sai. Tuñí bazarot zo, ibá uggúa waijja. E waijjare hodhoilla gorí buzá zai. Tuñí bazarot zo, fur diyóre furailé, full stop diye giyé deri fisóttun. Tóile ibá ene ru ru uggúa waijja, tuñí bazarot zo, ene sábabik zo deri. Tóile abbar sual zehón sinno aiccé, tuñí bazarot zo, uggúa sual goilló diya, sual sinno fisóttun. Abbar hoódde tuñí bazarot zo, ammúk mikká óiyore fusár goilló diya, tuñí bazarot zo din, hoóit no fari. Tóile arekbar zehón arainna sinno aiccé, tuáñre diyóre aññí bazarottún honókkan anaito mone hoór, étolla bóli aññí tuáñre hoóidde ki, tuñí bazarot zo. Tóile eçé sairó waijjar mazé hotá aiyér de ki, tuñí bazarot zo, leká aiyé tuñí bazarot zo. Tóile e waijja ibá bana zodi fur diyóre furadde óile, ibá ki tuáñre zaibálla araiyé de, náki ene ádharon bakiyo leikké de? Sual sinno táile tuáñttún fusár goijjé de. Bazarot zone no zo yían zainto saiyé de. Ammúikka sinno óile tuñí zo de yían no zane, tuñí hoito no zo de óibo, atikka giyó de yían dekíyore ite ammúk mikká óiyore tuáñr hañsé ekkán hotá hoiyé de. Tóile tuáñre zodi di feçaito mone hoór, honókkan anaito mone hoór de óile tuáñre araiyé de, tohón zaiyóre ói arainna sinno. Tóile egínore leká to ek dhoilla. Toi ki ádharon bakiyo, náki sual bakiyo, náki ammúikka bakiyo, náki araiyé de bakiyo, iín zodi sinno diyóre buzá no gile, añárattún toónor aáddon ibá foijjonto waijja ibár mazé no aibó. Étolla bóliyore añárar zubanor mazé waijjar fisóttun toónor hísabor uore hísab goríyore sinno sair dhoilla óiye de. Ofur zibá asé, ibá to koma, ibá duiyán nam, tinnán nam, ekkuwá ot ekkuwáre hoó foredde óile ofur di diyóre leká foredde, zibá koma diyóre Inglícor mazé leké. Aziya yíanot eddúr. Endhoilla toón loiyóre up down ói zagói de, maáni lori zagói de, buzá bec hom ói zagói de, iín loiyóre Kuran Córifot mazé yó endhoilla toónor uore maáni bec hom ói zagói de asé de, iín loi Kiristanor fadori ókkole Musolmanore ultha fultha buzái Islam dormottún Kiristan dormot far gorí feledde. Iínor befare jonab Kutub sáb mazé mazé Arbicon cenelot mazé aiyé. Ibár zehénoto e toónor giya egín ekbar dehá dil. Rohingya ókkolore Kiristan dormo banai feledde, yíanor befare toskara uiththíl de éçe. Allah Kutub sábore rahámot gorouk. Tóile 3 nombor sobokor ribicon eddúrot céc. 4 nombor sobokot zaibar age mazottún uggúa cóñço mikká hobita asé. Hobitar nam óiye de Fozoror Azan. Tóile añára ehón íba fori sai. Azan der fozoror, ókkolóttun Allah dhoóñr. Zar zar asé Allar dhor, uth, uth, uzu gor. Mosóidot zai nuwás for, ókkolóllai dua gor. Nomás gúmottún behétor. Acá gorí buzít faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.